may buntag na atas sa Garcia Park karon Tagbilaran. Ning sayok og anhi kay hike na pod. Exercise lagi. Ning exercise si Ate Miss mo man ay daily routine Ate Miss kada buntag magpasingot ana. Over. Sige guys, maga-hike, pasingot-pasingot sa ko diri ha, anak. Argot ko arinak. Kanington na ko diri. Dili na sa balaod man.